Definitely, I'm here to enjoy life. I'm not here to suffer. Hello, my country people, how una dey? Happy Sunday to una o. I dey hail una. My people, una don see Emmanuel o. He say he's not here to suffer o. Hey, enjoyment sweet sha. Enjoyment galore. See the environment, very conducive. My people, I tell una say the bobo travel o. He still dey for vacation for Benin, that is Togo. Him dey chop life o. This place wey una see so, breeze wey dey dey am no be here o. Breeze, ha, no be small o. No try am o. For evening time like this, e go be like say make breeze carry you. And you know say na big ocean, na ocean o. Na where him dey so dey chop life, dey jolly, dey flencho. Today na Sunday, him dey hail una say happy Sunday to una o. See am, him dey relax, him dey calculate in life. Oh my goodness, him talk say him be billionaire o. Him dey show na level. Omo, who dey like suffer now? Enjoyment sweet o. Una dey see am so. Him dey relax. Hey, Emmanuel. I go like be like am o. So another thing be say, my people, una know say this period on the 8th was Cross birthday, and during Emmanuel's birthday, Cross was there. Like, una know Cross now, e no dey slack when it comes to Big Brother's friends occasion. But that day, it was that day Emmanuel comot for Nigeria, go Togo, go dey flencho. E no even wait say, okay, since this thing no be say na urgent thing, na just the, no be business trip o, na just normal vacation wey him go. It was that day him comot for Nigeria. I no know wetin dey vex am. Maybe because the Cross dey close to Liquorose, and maybe he actually wanted Liquorose to just be like that after enough frustration. So I don't know what is his anger. So I don't know, my people o. No be say na anything. I just dey talk am. Make una dey follow observe wetin me I dey see. So no just take am say because I dey talk am because I no like am o. I just dey bring this thing come make una follow dey see too. So another talk wey dey here na Sasuke. Sasuke dey launch her own product line, BGF Lip Care. The launching na tomorrow, BGF Lip Care by Sasuke. So, and then na by 3 p.m. tomorrow. Tomorrow na 11 July 2022. E say this thing go dey pop, sales go dey. So you fit go there if you dey close to where in dey Lagos, and like the color is very popping, like very fine. So una bye bye for now, no.